Witam wszystkich w nowym roku. Nowy filmik. Nie robiłem żadnych podsumowań rocznych, ale za to właśnie zrobię film na temat moich planów zakupowych na ten nowy 2024 rok. Jak wiecie, cały czas jestem w fazie kumulowania, więc na rok 2024 też zaplanowałem sobie zbudowanie swojego zbioru srebra raczej niż wyprzedaże, ale coś tam może się zmienić. Przede wszystkim to, co zamierzam zrobić w nowym roku, to zwiększyć ilość srebra, którą udało mi się zgromadzić w tym roku o 10%. A o tyle fajnie uważam, że jest to realny cel, dlatego że w tym roku już 100% gola tego celu udało mi się zrealizować w listopadzie. Więc jest na to potencjał, jest na to przestrzeń, żeby te 10% więcej zebrać w tym roku. Najważniejsza rzecz w tym roku zamierzam iść po prostu w najzwyklejszy bulion. Ten tradycyjny, kanoniczny, głównie moje ulubione Brytanie. Właściwie Brytania jest na drugim ulubionym miejscu, ale liście i Brytanie. Moje ulubione liście klonowe, kanadyjskie. No i dlaczego? Dlatego, że jest to mocno rozpoznawalny bulion, który wszędzie możemy sprzedać, każdy to od nas kupi i jest zapotrzebowanie na tym rynku, a ceny są na tyle fajne i teraz też moim zdaniem, że warto sobie troszkę podkumulować. Natomiast tak jak widzicie, no Brytanie, liście, ale tak naprawdę zamierzam kumulować bulion, który jest w danym momencie najtańszy. Tak jak ostatnimi czasy filharmoniki wiedeńskie. I po prostu będę je kupował raczej już na tubki. Chociaż ja często jak kupując jakieś inne monety, te bulionowe sobie dorzucam do zamówienia. Nie pogardzę na pewno Arką Noego, bo jakby od niej troszkę zaczynałem i też często się zdarza, że jest w naprawdę dobrej cenie, żeby ją sobie kupić w większych ilościach. Zastanawiam się te monety z serii Godness Europe czy Byk i Niedźwiedź, dlatego że producent tych monet zapowiedział właśnie zaprzestanie ich produkcji. I pytanie, czy nadal one u niektórych dealerów są dość tanie, więc może to jest ten moment, żeby warto było kupić troszkę więcej, bo ich cena może wzrosnąć. Ale tego nie wiem. Na pewno będę się skupiał na bulionie tradycyjnym liść i Brytanika. Brytania, te dwie monety z kanonu najbardziej mnie interesują. Troszkę zasadzam się na Krugerranda, bo Krugerrandów mam mało. To jest mój taki jakby pojedyncze sztuki, które mam, akurat mocno zamilkowany. Czytam też tego Kruksa rocznicowego z okazji 50-lecia z Privmarkiem. Ale tak, Krugerrandy zastanawiam się, żeby wejść troszkę mocniej w nie. No i sobie zebrać troszkę więcej tej monety. A zanim wam powiem, dlaczego tak mocno chcę iść w bulion, to jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie kciuka, zasubskrybujcie, napiszcie komentarz, może o waszych planach, co tam zamierzacie w tym roku. Natomiast jeżeli chodzi o powód, głównie dlatego, że zauważyłem, że popełniam jeden
z głównych błędów, o których często w filmach wspominam, żeby nie popełniać, czyli mocno przywiązuję się do monet, do swoich zbiorów i to powoduje, że potem ciężko mi jest je upłynnić. A takie zbiory na tuby zwykłego bulionu no powodują to, że nie przyzwyczajam się do tego mojego sreberka i traktuję je czysto inwestycyjnie, a o to mi najbardziej chodzi. O zysk. Przy okazji jest frajda ze zbierania, ale traktujmy to jako inwestycję. Dodatkowo zrobiłem sobie takie zestawienie swojego takiego procentowego udziału moich inwestycji w różne aktywa, czy tam fundusz emerytalny, który mam, złoto, srebro, mieszkania, no wszystko, w co mam zainwestowane jakieś środki. Zrobiłem sobie podział procentowy, pewnie nagram o tym film właśnie, bo jest to dość ciekawe, natomiast wracając do srebra, niestety w srebrze udział właśnie procentowy monet z serii, monet z premium troszkę za mocno mi się zbliżył do zwykłego bulionu. I jest już to, no jeszcze nie pół na pół, ale blisko. I chcę to zmienić, ten udział, żeby zdecydowanie pójść w bulion, bo tak jak właśnie już wcześniej powtarzam, do tego bulionu się człowiek nie przyzwyczaja tak mocno jak do monet z jakąś tam premium czy serii, które też mam. Kolejny taki duży plan na ten rok to zwiększyć ilość złota w zbiorze. I to zrobię sobie w dwóch jakby takich elementach, czyli cały czas tam będę dokupywał złote pchełki, bo no jakoś je lubię i tych pchełek chcę po prostu mieć więcej. Natomiast oprócz tego no pojawią się pewnie dukaty, bo już długo od nich myślałem. Natomiast w jaki sposób? Stare przysłowie, co też u mnie na filmie widzieliście, chcesz mieć złoto, kupuj srebro. I właśnie te monety z premium, które tak jak mówiłem wcześniej, stwierdziłem, że mam ich już za dużo. Chcę sobie w tym roku troszkę je upłynnić i zamienić właśnie na złote pchełki, monety historyczne, dukaty, po to, żeby zmienić tę ilość procentowy udziału złota do srebra. No dlaczego? Dlatego, że też wszystko wskazuje na to też osobny temat, ale tylko zajawka, że złoto mocno będzie rosnąć. No i dlatego warto w tym momencie, chociaż akurat znowu jesteśmy na górce, ale zacząć już się do tego przynajmniej przygotowywać do zakupu tego złota. I taki mam plan. To ja tylko jeszcze w gwoli wytłumaczenia powiem, że ten mega za wyprzedaż, nie będę robił jakichś wielkich wyprzedaży właśnie, tylko troszkę sobie mam zamiar właśnie przetrzebić swój zbiór z monet, które, nie wiem, z dubli, z serii, które mi troszkę jakoś nie podeszły, czy z jakichś tam pojedynczych strzałów, które no, leżą ale ani nie są jakimiś tam super walorami, po prostu srebro. I troszkę chcę wyprzedać takich monet i zamienić właśnie złoto, bo tak jak na samym początku powiedziałem, ja nadal kumuluję do dużego celu inwestycyjnego. Ten cel warto mieć, ja mam i dopiero jak osiągnę ten poziom tego celu, to wtedy będzie większa sprzedaż całego zbioru, nawet do dealera, bo to bardziej chodzi o kumulowanie środków, kumulowanie wartości pieniądza w tym metalu, żeby on mi się nie rozszedł, żeby troszkę zabezpieczyć przed inflacją. No i taki to jest plan. A nie wielka wyprzedaż teraz, ani nie jakieś tam flipy. Pewnie będę się nie bawił, natomiast raczej właśnie hobbystycznie i przy okazji, a nie to, że to jest główny mój cel. To jest raczej wyprzedaż do
posegregowania, zbioru i uzyskania troszkę większej ilości złota. Ostatnia składowa planu na ten 2024 to kontynuowanie serii monet, które już mam, które posiadam od pierwszego egzemplarza, od pierwszej serii. I to taki przykład właśnie Bramby. Tu już nie będę leciał po wszystkich, ale monety, które już mam w zbiorze i które bardzo szybko rosną cenowo, pozwalają zamienić, zarobić. Natomiast no ja też nie chcę jakoś to mocno kolekcjonersko raczej potraktuję, niżeli do flipowania i zarabiania. Chociaż mam kilka takich zbiorów, takich serii, które mam mocno zdublowane albo po kilkanaście sztuk. Rusałka jest tu, akurat nie wyciągałem, no to mam tego troszkę więcej. Uważam, że będzie bardzo mocno rosła. Na pewno właśnie te sztabkomonety Smog, Spearmint to jest 100% pewniak, który patrząc na ceny, jakie teraz uzyskują te monety, te sztabki, to jest pewniak. I mam je wszystkie od początku, może od pierwszej, ale większość mam mocno zdublowanych, czekają na swój moment, żeby je wyprzedać. Bramby akurat właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, mocno kolekcjonersko. Zacząłem zbierać i nadal będę kontynuował na pewno Myth & Legends, zwykła bulionowa seria. Nie urosła jakoś strasznie, może oprócz pierwszego Robin Hooda i jeżeli będziecie mieli jakieś okazje na trafienie w dobrej cenie, to warto. Natomiast no, seria dziwnie teraz tam się kontynuuje. Royal Mint też cały czas nie słynie z super jakości. Natomiast ja ją lubię. Mam od początku, więc od początku będę kontynuował. Już czekam teraz na Morganę, czyli kolejną z tej mini podserii. Na pewno to bardziej inwestycyjnie. Kolejny bulion Bestie Tudorów. Już jedzie do mnie jednorożec, a lew no już po 300 zł chodzi, gdzie w pierwszej cenie kupowaliśmy za tam 230-240 zł. No i fajnie przede wszystkim, że to jest taka dwuuncjówka, bardzo miło się to trzyma w dłoni, jednak waga jest. I tak jak mówię, posiadam wszystkie, czyli Jale, chyba na razie najbardziej mi się podoba ten wizerunek, czyli druga moneta w serii. I byk z Clarence, przepraszam. Claremont. I czekam na jednorożca już zamówiony, więc wszystkie bestie razem. Ale bestii mam więcej, więc na pewno w którymś momencie zacznę je pieniężać, no bo powolutku rośnie ich cena. Na pewno zostanę przy serii Icon, ale to też raczej bardziej kolekcjonersko. Nie widzę jakichś mega wzrostu na tej serii, ale bardzo mi się podoba i na niej sobie zostanę, bo dalej będę je kontynuował, zwłaszcza, że mam od pierwszej monety w serii. Nie pokazuję tutaj tych serii, które jakby będę kontynuował, wszystkich monet, bo nakręcimy o nich osobne filmy, więc tam będziecie mogli sobie je zobaczyć. Mniej znana seria w Polsce, a bardzo mi się podoba i na pewno też do niej będę kontynuował, czyli Oktopusy karaibskie, strasznie fajne. Już mamy trzecią monetę w serii. Ale też raczej, no ja tam z dublem zawsze kupuję, ale nie inwestycyjnie. Na samym początku mocno wlazłem i bardzo mi się podoba ten Kaliako Jack. Świetna moneta wizualnie. Mniej czarnobrody, ale no zwłaszcza z tego, że jestem w tej serii i będę ją kontynuował. Już na Kaliako jakiś tam wzrost jest. I podobają mi się, więc będę je dalej kupował.
I to też raczej tak dla mnie niż no docelowo finalnie na pewno inwestycyjnie, ale po prostu dla zbioru. Mniej dla siebie, ale już też inwestycyjnie słoniki. I to są takie monety, te, które serie pokazywałem wcześniej, to właśnie to są te serie, z którymi w jakiś tam sposób jestem powiązany, że bardzo je lubię. Natomiast słoniki bardzo mi się podobają, super te lustra, ale jakoś nie będę miał skrupułów, że jeżeli przyjdzie ten czas, żeby je sprzedać. Nie mam oczywiście wszystkich, nie mam od niedawna jakby je kupuję, ale będę kontynuował i kupował dalej, bo bardzo ładne. Bardzo ta jakość tego lustra mi się podoba i będę je kontynuował. Podobnie zresztą z pandami, już czekam na tegoroczną, czyli będę kontynuował. Strasznie mi się podobają, natomiast jakoś nie pasują do mojego zbioru, do mojej stylistyki, mimo że są no, suitaśne, fajne, te ząbkowanie skośne, nie wiem czy widać, też robi robotę. No chińskie pandy zrobiły na mnie wrażenie i nadal je będę kontynuował, ale też bez skrupułów je sprzedam, spieniężę, zresztą podobnie jak z Kokaburą. Może na koniec jeszcze jedna seria, którą też będę kontynuował, ale raczej w wersji chyba bulionowej. Polska Husaria. Lubię tą serię, kibicuję cały czas. Mi się ten zegar bardzo podoba, nie wiem, ludzie narzekają. Pierwsza, druga z serii, ta z tym prifmarkiem STTM, więc nadal będę ten bulion oksydowany sobie zbierał. No na razie pierwsza moneta jeszcze w serii kolekcjonerska też jest, ale no raczej inwestycyjnie w bulion i złotko. No i na koniec, jak wiecie, ja zwłaszcza, że bardzo wszędzie mówię o tym, lubię liścia klonu, więc pewnie do swojej kolekcji będę nadal kupował jakieś udziwnione elementy liścia klonu. Na święta kilka tych liści wpadło, więc na jakimś kolejnym filmie się pochwalę, co tam mam. Ale tak finalnie podsumowując, rok pod znakiem bulionu, najczystszego, kanonicznego, i tego się będę trzymał. Takie jest postanowienie noworoczne, że trzeba troszkę więcej tego bulionu skumulować. No dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że przynajmniej monety wam się podobały, bo nie powiedziałem wam nic odkrywczego. Natomiast bardziej sam siebie złapałem na tym, że no popłynąłem w różne serie i może troszkę trzeba przystopować, więc taka refleksja. Z tego co wiem, to dużo osób przez to przechodziło. No dobra, dziękuję wam za wysłuchanie i zapraszam do kolejnych filmów. Jeżeli podobają wam się moje filmy, możecie mnie wesprzeć, postawić mi kawę w takim portalu. Na dole pod filmem będzie link do Buy Coffee. No i tyle. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych filmach.